O ko fetu ko e bea whakawhetai mo whamalo ki he. O tua ko e ne kei tahu ofa whai mai kei tau mui. O lawa ke tau te au sia mai ai. A hoa whakakolo aku i ni pa ke hoko atu ke tau wako ke ne wholawhola. O tau ke hoko atu pe whoki e tohi koe na he pelu vai uraki. Pa ko tau hoko mai e ni i he ako koe ni ke ves ko ia ko hono wha. Ai au pehe ane whakarea. O kone a whio i o lunga, pia kone hoko o fu ma o lunga i kawangelo. Ke hoa mo e fu hulu atu o e huafa kua tō mo ona i o nautolu. I e pake a waisi o kwarea e wesi o pehe, pia kua maalunga lahi au pito a sisu i he kawangelo. Koe mea i he ne mau to tonu a huafa le rei lahi i a tiki nautolu. Talamai he wholofola e aho koe ni i he veskoen ko hano wha o ki kai ke ngata pe a maalunga a sisu klaisi he kau peteri aki. Kai pēr whoki he kau palo fita mo e kau lotu mā oni kotoa pe. Kau toi fu maalunga whuka sisu i he kau angelo. Pēr ko sisu whoki o pure ia ki he mea kotoa pe. O invest ko ni aena taulawe ki ai e vesi ko ia ko hono tolu. Mahu inga ko ni tu unga lang o sisu i mamani. Ko ni e vesi ko hono whāu tala noa le wagi no tu unga ko ia i langi. Pea ko haka whakaen ko whamatala whaka uria ia he koe uhe koe ka wāngelo. Koe kawangelo whakapa-apa ia. I toi tapu. Maina whakatautolu i whakawa motua. Koe kawangelo a ngahi nima tala whekau ia o yotua. O hanga e kono whaki koe a o whekau e hongfulu i monga sainai. Pepe he whoki mo e ngahi whakahoko whekau ai o tua ki e kau palofita ke kehe. O hanga e ko sosiua, ko ilaisia, ko kitione, ko aisea, pe mo haifua. Pauta whatonga e rewa ai mahuinga koe au tala mai. O marunga si suia i kawangelo. He kore hinga e marunga ko a sisu ke whakamahino o kune malava ai whakamoi ki e whahinga i tangata. Ika ke malava he kawangelo. O kula we pika he pelu vai ua vesi wa he kapauna e tu mau ai rea na rea aki he kawangelo. Pea koe mau i pa mo talanga taa kutoa bēna e mau kono totoni. Ngā oi whawhitu esi ni matolu. Aki mautolu na e mau ai whanau i he ao e kawangelo. Kai whaiki ai. Hutu talama e paula kare tia vai tolvestaiva. Pea tā koe uma a ai whanau. Na he whakalahi aki ia koe mea i he anghala. Kai ua ke hoko ai tala ofa pēna tauhia he kawangelo ki nima o whakalalua. Paku tawhatangai koe ngai ngā ue kotoa pēa kawangelo. Na he whaiwe mga tuunga koe e nau talitari ke te reu hoko mai koe ni a nau whakalalua o whainga tangata. He koe kawangelo koe kautala whekau pēa e o tua. O kuna whakangompe mo talango fua ke tala whekau ki he o tua. Ka koe ke nau mai ke nau tolu a iwi pa mui mawhai koe a mau i sisi o klaisi. O hanga e na taulawe kia ngai vesi koe na kimua. Maalunga ia he pia kotoa. Maalunga ia
e ka palo fita. Malu ngai he ka matua. Tika ke ngatai o ku ne pure e a invest ko ni. Ta mo nau ko to invest ko ni. Kai be he fok mo ngai me a ha mai mo me a tai ha mai. Pe ko hatoki whakamatala ongo ke he ene a tala mai ko ni. Ko si so klaisi o fu malu a make hange ia e ka wangelo. Ke whamahina ko ia o ku mawhai ke he mea kotopi. O ku ne pure a langi pe mo mamani. He utala mai hapa sol ko paula e punau ki ai a langi o punau ki ai pe mo mamani pe te punau ke me mea kotopi i lalwhanua. Sa me te awhawhitu vestani maa ta walu. Pea kone toku atu e ne whekau ke mama. O gulere wawe au pito e ne wholofola, o kune ange a sinou hange koe wawai. O kune tuitui a hea hang maka hange hai fu ware ware. Pea kone laka atu e ne aisi hange hamomo i ba. Pea ko hai e matuaki e ne momoko whakamohe mea. O kune tuku atu e ne wholofola, pea nau ai. Tala mai hen he pēteria ki. Mahu inga o sisu. O tau mohe kotoa. O tau moko sia kotoa. O he ngā apea kune tuku mai. Anga hi mea apea au whaiteri haki ai kene whakahoko mai. Kune whakahoko mai snow. Ka pehe ke hahau maka. Peko hae tene matuaki ai fufahinga momoko. He koe o tua whoke o tua e whakawhi maari. Kau tala mai heni he pēteri ake. Koe uhinga ia e ne wholawhola. He kune tuku mai a e ne wholawhola. Pea hoko ai ke tau a. Hoko ai ke tau māmangia. He koe kotopo uri pea i tau mui. Mā lo pē si ngau e a ka wāngelo. Ka kona mōni. Na nau kei tatari kotoa pē. Ke nema ko ia o whakalaloa. Ko sisu klaisi. Ia vēs koe ko hono whaa. O koe mea maari e ke tau whatonga e. O talama he vēs e hono whaa. Pea oku fuuholo atu ai huafa ko tomo na e ka wangelo. Koe uhinga ia e ne makeheange. Ene toi marunga ange ka wangelo. Ko hunga koe holu atu e ngai huafa ko tōmona. He tala mai heni he whakaukau ko ia, lawa ke tau wai ai uraki uhinga o e makehe atu a sisu klaisi pe me ka wangelo. Mwatunga behe i ona huafa. He kalama he vesi koe aho koe ni, ulua kipe ko hono huafa. He koe huafa marunga taha koe au sisu. Koe alo i he tua. Taka huinga ia ne marunga. I mea ko toa pē māman koe ni, kai pē whoki. Ki he mea ko toa pē i langi. Puhi ngā pē ko hono huafa. Mahuinga whake e ho tau ngahi hingoa. He kuhanga ho tau ngahi hingoa whamatalai ai ulunganga au toko taha koia o whakahingoa aki hafo hingoa. O hange koe ako sisu klaisi. Ko hono ngahi hua wha o kuna whakamatalai hono uhinga ene moui hono natula hono ulunganga kai pehe whoki. Kēne tōnga mui. Pēhi whalawhala ku lahi whau e ngai huawha sisu klaisi. Ka maari e huawha sisu o taranau kia e tohi koe a whakaha. Ki hono ngai huawha maalunga e nihi. O hange koe ni
Ko seso klaise ko anga tonu pia momoni. O ki kai ke loia sisu. Pe ki fai anga hala. He ko anga tonu ia pia momoni. Tamai whakaava ta hewa vistata ha. Pea neo mamata ko matoo ai langi pia wakai ko hosi hina hina. Pia ko ia na ne heka ina e ui ko anga tonu momoni. Pia ko ne whai ai whakamau pia mui tau e maani ni. Ko e uhenga ia sisu. Ko e uhenga ia e ne anga tonu pia momoni. He ko ia ko ne whai ai whakamau. Pa ko ne lao ke ne whakamau ko e ne maani ni. Pia mo ne hau hau. Ka huafa maalunga e taha sisu. Ko anga tonu pia momoni. Te kaka ngata e tala mai pe e tohi a whakaha. Ko ha pulu ko unu he toto. Pia ko wholofola ia he utua. Ko se so ia. Ko se so klaise ko e pulu ko unu he toto. Pia ko wholofola ia utua. Ko e mahu inga ia o sisu. Ko ana huafa ia. Whakahawa e tahiwa vista tolu. Pea na e kofu akia ai pulu kua unu i e toto. Pea kui a na huafa. Ko e wholofola e utua. Kana ai mahino ka pai te tawanga o sio i halaiwe koe ni asione tohi a whakaha. Tako si su o ku tau ilo i kula vebika asione i hene ipseli ko wholofola ia ko wholofola ai otua. Ka he tanta tau pe hangi sione o te o mai mo extend yange ai reality kai pehe ki integrity mo essence ko ia o sisu o ne whamatala i mai a whakahawa tahiwa vistadolu. Ko pulu ia ko hunu i e toto. Whawhetai ki heiki. He koe pulu ko ia ko hino tata aia. O ku la vai ke fufolu ai e tau moui, ke tau mau ai, a hono huafa mono ulunganga koe ko hanga tonu pe momoni. O ku la vike a whakahawa i tahiwa, vistata. Koe huinga e tau hanga tonu, mo tau mau ai moni. Koe huinga pe koe pulu kua unu he toto. Koe fola ai ua. Pe ko siso klaisia. Koe huinga e ne pekia. Kai ke ngata ai ko sisu, ko e tui au e ngai tui, pia mo e eiki o e ngai eiki. Maalunga taha ia ko e pure au niu. He ko uhinga ia o tui, o ku pure au niu i hono pure ngā. Pia ko sisu ia, ko ia e tui o ku pure i ngai tui, pa pure au niu i pure anga kutopi. I kai ke ngata pe, i ngai mea haa mai, kai pehe ke ngai mea tai haa mai. O kone pule i a unvesi. Mo nau ko toa pe unvesi. Pako eiki au ngai eiki. Lai whawe taimi ku tau fia eiki. Kau talamai heni. Ko hai e to eiki haki i a sisu. He ko eiki au ngai eiki. Whakahawa tahiwa vistaha no. Pea oku i hono pulu pa mohono te ngā ai ngoa. Potohi. Ko e tō i o ngai tui, pia mo eiki o ngai eiki. Ka kafu ia sisu, ka hana te unga ia. Ka hana pulu ia. Paka rei polo ko ia ku tohi o na pulu. Ko e tō i o ngai tui, mo eiki o ngai eiki. O ku tau, maheni whaki, ka pau te tau tui ha pulu. Pe lava ke ilo i ai ho tau lang ia hatohi. Pe ko ha whakatātā. Ia pulu ko ia. Ko pulu ko e no klaisi sisu. Ko hingoa tohi ai. Ko tui o ngai tui.
pia mo eiki o ngahi eiki. Ke mahina o whiri o ia ia toi to i he mamani koe ni. O whiri o ia ia toi eiki i he mamani koe ni. Ai mahuinga koe ia o hinga o huafa o klaisi. Koe makatunga ia ene maalunga i he kauangelo. Makatunga ene maalunga e te koe mau. I he mea kotoa pia e mamani koe ni. Peka ngahi ngoa koe ni, peka huafa koe ni sisu klaisi. O ku maalunga ia i he hingoa o kauangelo. Maalunga ia ke paleri. Maalunga ia mai kolo. Peko hai haangelo. He kono uhinga kohono huafa ko tae ngata. Pea tae ngata aono huafa. Koto e whakaukawe o ko mahe veskon kono wha. Ai ma kehe atu ai huafa o ialo. Ma kehe ange ia. Pea ko uhinga eo koe ki te whakatatau ai a sisu ki hatoi mea. He kuhiri o ia i he mea ko toa behe veskon ni. He koe ia ku pōre ko invesi. Kai behe foki. O to hiri o ia lang tau potu. He koe ia o mahino o ku eiki i he mea kotope. Ia veska ko hana ni maa whaambeke ta hokat ki ai. Ai o behe mai. Ia ves whaake ves ni maa behe mai. Kua ne hoko fu maalunga he ka wangelo. Ke hoa mo fu hulu atu o huafa kua tō mōna i ho nau tolu. Nā tātu ki lawe ki ngai huafa ko ia. Kai huafa pē tolu na lawe ki ai. Kai e wholawhola ku where a ngai huafa i o klaisi. He ko hai i he ka wangelo ne wholawhola ki ai i ha taimi o pehe koku aloko. Ko whakatupoko he ahoni. Mune toi wholawhola te unofo au ko ene tamai. Pea nofo ia ko fuha. Ia ririu ko ia a wesi o pehe mai. Pea kua maarunga lahi a sisu i ka wangelo. Pea ko mea i hene mau totonu ai huafa lerei lahi i ate ki nautu. Hena behe ia ane whē ki ha angelo. Koku alokoi. Kua whatupuko i he aho koe ni. Pere toi pehe. Te uhoko a koe tamai ke te koe. Pehe hoko ia koe alo ke te au. Te eki ki ai hatoi angelo ia poko ataha e rea alo. Pe e ui e o tua kono alo. Mata pia sisu. Ta whatawa i pa me vesi ulua ki ke vesi wha. O kune amai ai maalunga taha o sisu ulua ki i e kau mātua. Kono wā e kau palofita. Kono tolu. Ina tula. Pea ku kei whala mai pea o tua mo o mai ai ne pōpuak o wha. Ke whahenga tangata. Paku tau hokat pe i he vesi koe ni ko hano ni mā. Ai whakawhiho anaki koe a o sisu klaisi pea mo ka wāngelo. Pea o te whakamahena mai i he o tua. Ai tuunga o sisu o makehe atu pea klaisia. Ia toi taha. I māmani pea mulangi. Koe ka wā mai eni ki he wholawhola mai ai o tua. I hono alo. Paka o mai e pea ene pōpuak ofa. Ke te koe pia moau i a koe ni. Paka tala mai he veskone ko hono ni mā. Ai toi whakaongo mai he otua a ngahi wholawhola i whakamutua. O whilawe i mo sisu klaisi
ia koe alo o ia tua. Pea na i kamata anga pe a sisu ia. O hangai pe koe kamata o e vesi uloki. Tala mai, na e wholofola si hova. Kia te whitau, lawika sa me ua visi fitu. Kua whahenga whakatata whakaharika ki mai o sisu. Koe aloi a e otua. Pea koe whakamaheno na e imo a beia. Hana whakamaheno i mai a hirio a sisu. Pea mono tālanga i me mu a whakamelo melo i me mu a me kamataanga a sisu. Pea toki hoko mai o tangata. I e whokawa fō. Ka e whakamotu ane na ulawe pe na utolu ia mo whakamatalai. Ko sisu koe aloi a e otua. Samega ko na wa ves fitu pe mai. He betere ake, pa te whakaha ai tutu uni. Nai pe he si hova ki a te au, ko alo koe, ko whakatupu koe, i he aho koe ni. Koe rea ai e betere ake. Ko hoku alo koe, ko whakatupu koe, i he aho koe ni. Nea ngā ko rea ai ake te vita. Ka whakakato i e sisu. A rea koe ni. Kua whakapatala mo whakamahino mai ki te koe mo au. Talu no tala mei mua au taha anoa pe a alo i tua. O ku taha anoa pe a sisu klaisi. Ko te taha e o hoi fua ki ai. Pea ku toi lawe pe kia mpopo ki ai. A ngāo e vai taha tolu e sultu. O toko taha pe alo i tua. Talmai he ngāo e vai taha tolu e sultu. Koia kua whamoni he o tua kiate ki tau tolu. Ko he nau whanau. I hena toi whatu ua sisu o hange koia kua tohi. I ono ua o same. Ko ku alo koe, ko whatupu koe i he aho koe ni. Kupo i rea tatau ne ngāua ke pēteria ke same ua visfitu. Te ngāua ke pē e tohi koe a ngāue. Ves tātolu mo ves lutolu. Vai tātolu ves lutolu. Ke whakamahino na ikai ke toki whai pē ha toki tāla haki o sisu e whakafo. Ikai, kana e whai ono tāla ngai pa mono te waki meimu a beia. I kamatanga. Pa te whakakato beia. I hene hoko koe kakano, hoko koe tangata. A wholofola. I whakawa fō. I whakawa motua ko te eki ke ui. E he o tua pe tēne hanga ui alo tua taha. Ke ka wāngelo. Maraka mma. Oku e pe whau i he o tua hangahi potu wholofola. Hangai koe potu wholofola koe na senes vai hana vesi ua moe whaa ki a siope vai uruaki vesi sono. Kai pehe woki ki a vai ua siope vesi uruaki. O whangawa ke o tua e neui a ka wangelo kono ngai whoha o tua. O hui ngai ke toko lahi o ngai whoha o tua. Ka kono moni, o ku te ekipe ke wholofola o tua ia. Ki a fo i toko taha, i historia ko ia o i wholofola pe me lot whakaristane. O tō iui alo ke toko taha ko ia. Ngata pia sisu. Tako he ngai e ke toi fo i toko taha pa mo whakamaheno mai koe ni he o tua o pehe. Ko hoku alo koe. Ngata pia sisu klaisi
Pea ku hai mai a ki ia ai whakangata lea ko eni. Kua kupu lea o ku ngau e lahi aki he sāme Davida. Ai kupu lea ko eni. Ko hoku. O ku henga ia koe toe o ku ikai ke to iai ha taha ke whakatataua. O ku henga e koe ke to ia taha ke to e tatau pia mo sisu. Ikai ke to ia taha ku ne mau atu unga o e alo to peta. Ngata pia sisu. Ko hoku alo koe o ko hoi fuaki ai. Tō tahape. Ngā wea ke David ai sāmi ua tolu kupuli ata tau pe. Ko hoku tauhi a Sihova. Ke David tau kuneang o mai e whakaukau koe ni. O tō tahape anu tauhi. Ko ene whalala mo ene tui. Na mo mo ani ko toa mui ki ai mo ene moui ko Sihova pe. He kumahare a peta whirea koe ni ai hoku, peko hoku. O tau henga be ia, ki ona toi whakarea mai ko ia, he otua ai whirea koe ni tofu pe e taha. Pia tānene i ke ui a ki be ia a sisu. Kono alo tofu pe e taha. Pena talaka mai pe e Sāmi Wela a whakaukau tatau pe koe ni. Pea mei moa, pea mei whakamutua. Ia ua Sāmi Wela vai fitu vestafa. Pea au toi whalawhala pe he ni ai otua. Te ia te ea koe tamai. Pea ko hoku whoha ia. Pea ka pāta ne whai hakovi. Te utau te a kia. Ai mea tā e tangata. Pea mo ngai tā e whanau e tangata. Ko ha whakaha ke mama o sisu kia Davida. Ai whakamahino te eki ke ui alo ai o tuai kata. Paneo e whakahoko mai i a Davida e ngai whalafola ka koe whaka herikaki mai beia o e mea moni. He koe whakawa motua koe ata beia o e mea moni ko sisu. Tuhu ko toa kia sisu. The real thing ko sisu. Pea ko whakawa motua o hange koe lawe koe nenga se Sāme Davida. Whika waki pea mo ko alo koe ko whiri i e ahoni. Ko ngahi i e ahoni. Ko whatupu i e ahoni. Ko uhinga beia. Koe fui ata beia. O sisu Klaisi. Ko shadow be. O sisu Klaisi. E tawa ma ke whakawhou, tau whatonga i ai. Ai ka kato ko ia, ngai mea ko ia. Piko ngai ata ko ia sisu. Whikawaki moerea alo. Ian whakakato mai ko ia. Ai whakaukau e whakamutua. Ki whakawhou. I whakawhou te mahino ai. Ai tautau whakamooni. Ko sisu Klaisi pe ai alo o yotua. Peko tau rana e whakaanga mai i he reo ono baptaiso i sotani. Ko hoku alo pere koi. He ko koi ko hoi fuaki ai. Love kia maka vai vlog vi start ha. Ke pe whoka luke vai tolu ves moa. Pia mariu he whala mare mana ni kia te ia. O hange ko sino oi lupe pia hoko mai mo reo pe melangi. Ope, ko hoku alo o whaangakoi. O kua hoi fua kia te koi. Koe whakalanglangi bea mo i whakamahino i tu unga o sisu. Ia langi kai bea whoki ke maman koe ni. He ko sisu ko misaya ia. Pang mawenga kia te ki tau tolu ki tau ilo. Ko sisu Klaisi ko ia koe whamo uia po misaya. Ai o tua.
Na e kiki te I me whakawa mutua. Ke me sa ia ia. Pea koe alo to pea ia e taha o tua na e whakatupu. Pea ko pārewa ko sisu klaisi koe alo ia e o tua. Pea koe ia e o tua pea moe eiki. Pea ako ngahau inga au pito ke tau tui whalala pea mo piki tai ki ai. Pea ke tau talangfua ka kato ki ene ngahi tutu ni. He ko tau mama ngā ia. Koe ne ngahi tutu ni koe whala ia e o tua. Koe tu hulu ia koe tau hala. Koe ako nakia ke tau moui. Koe whaia koe ke tau moui. Koe ka pasa wholau ia ke tau moui. Ko si supe. Soina vai tol vestano. He nā e ofa behea e tua ki mamani. Nā ne fuaki ai hono alo pe tahana e whatupu. Koe uhi, koe ia katoa pe e tui kia te ia. Ke oa na auha kai mau ai moui tangata. Ne sana vai tol vestano ngā mea ke o tua e whirea koe ni na e whakatupu. Pea ko mai he kupu rea koe ni na e whakatupu. Ha whakapapau I mai o ku taha pe ai alo na e whakatupu I kai ke toi ua. Pea ko ngā wea ke o tua ai past tense ia na e whakatupu. Mahino kua kakato. Mahino he kai ke toi ai ha whakatupu pe. He taha pe ai alo. Pamahui ngai a rea koe ni ngawe mega he ki na e whakatupu. Matamata koe tuu ia ana e heni. Koe whakailonga mai o ikai ke toi iai hano tatau. Ikai ke toi iai hano kopi. Peko whakamahino mai o e hawa ka kato. Pea me he taimi na e whakatupu ai. O kei pehe ai pe o hao mai ke lorotongani. Kai pehe ai pe ke kahau. Kai pehe ai pe o tangata. Pe tangata. O hui ngai a. Moi mahu I ngai kupu rea na e whakatupu. Mahu inga o sisu klaisi. He kutu hanga he ki kupu rea koe ni. O pore I ki tau tolu. He kupu rea koe ni na e whakatupu. Ai tolonga mai mo ikai ke to iai hano ngata anga o tu unga whakatopu o klaisi kia te tautu. Pe ikai ke te lava hataha he unves koe ni kene toli liu ai fu tu unga koe au sisu. He kua sila I ba mohono tanu pou whakalau maari e talu pe me I taniti. Kene ke ima wai pe tuunga koe ni. Pea kua hoko ia, kua hauhawa o taangata he na e whakatupu. Ko alo tope taha na e whakatupu. Pea ka pāko whamona e o tua whakawaki pia mo sisu o ne talamai ko ku alo tope ne taha. Na aku whakatupu. Pea mahino ko sila I taangata ia pea ku ika ke to ia I hano toi liu e tu unga I o sisu. Pea ku mea mahimo I tau whatongai. E neonga I tau talangata a ke ngahi ngāu e kotoa pē mo tutu uni a sisu. Ka kwa ke te liu a tu unga ia o e mooni o e wholowhola. Pe ka te liu a whakakakato e a o tua. He koe otua o e mooni pe moanga tonu. He koe otua ko mooni moanga tonu. Pe ta mla he tau pehe te tau whakatolotoloi pe I kai. Koe hawi a ma te o I kai ke to ia I a whakatolotoloi ia. Pe akulawe ato he a ngā weke mea koe ni. He kua sila I pa mei langi a sisu ia. Ko haku alo koe kua whakatupu. Toko whakatupu ko he aho koe ni. Sila ia mei langi.
Aku po lea koe ni, ko alo koe, ko whakatupu koe, he aho koe ni. Nā lava pika sa me ua Davida. Ia ngā aue wa tātou le stolu tolu. Ko ia, ko whamaoni he o tua kiate ki tau tolu, ko e nāu whānau. Ia na toi whotoua sisu, o hanga e ko ia ko tohi, i o nou au sāme. Ko alo koe. Ko whakatupu koe i he aho koe ni. Ko e whehui. Ko e hae uhinga o le whakatupu o sisu. Whatatau ke vesi koe o ngā we, wa tātou le vesi mōa. Whatanga i hono ngā we mai aki a apostolo, ai whakarea koe ni, a koe ne o mai pa me kupu lea koe ni, koe a kua whamoni he o tua kiate ki nau tolu, koe nau whanau. Ngawa me hake apostolo hane kupuirea koe ni koe nau whanau. Pia matamata au tu huia ki hakakai a te volo. Pia ka wangara. Ka kwana ko hoko mai a hono whatupu o e alo ko si suklaisi talamai he vesi o ngāwe tātou alwe soltolu, kua whakatupu ko i he koe ni. Ko hamana ki aonga ia ke tau whoki ai o hoko ko ene whanau. Pea ko ngāwe ia ke present tense, o ku kei a tāpe ka ke li leo a tuunga whakatupu ia sisu. Ka pehe whoki, ke ane tuunga alo ofa mui muoni ka te koe mua. He ko tau hoko ko tau pe koe whanau a te volo. Ko e nā whanau. Pūre ka te tau tolu ai whapauri. Pea moe pauri. Ke taima ko tau hauai o mahina i ko whakatupu a sisu. Pe aku kei hoko ai whakatupu ia ko ia. Neongo ko osi ai whakatupu ko kalaisi. Ka koe whakatupu ko au tala mai. Ko whakatupu ko he aha koe ni. Pe aku tolonga ta ngata. Ai tuunga sisu ko ia. Ko ia manaka anga me mga tuunga, mo ka venga ko ia mawinga i tau tare sisu. I he aha koe ni, aho ni. Ka pau te ki tau whai e laka ko ia. E lava ki tau hoko ko ene whanau. I e tahe ko ia whakatupua sene si. Ko e toki mau inga maari o e whakatupu, he hoko mai a mama. Pea ko tala nota tau e pe ia, ko e toki wholofola mai pe au tua, pea toki hoko ai moui ki e loloto, pea mui whakapauri e whonua. Io, ko e mea tatau pe ia, o kula me ka e vesi ko e nia ngau e vai tato vesoto. Ka pau pe na i kai hono whakatupu, o sisu hono whakatupu koe i he aho koe ni. Ai alo koe ko sisu koe alo i tua. Pe tāku tau kei whakapauri pe tau kei hoka pe ko e nau whanau. Whanau ai te volo. Pe whawhatai ko tau hoko ko ene whanau. Mga tuunga pe sisu klaisi koe alo e o tua. Pe ako malawa le vai ke tau hoko ko ene whanau ke tau ui apata mai ai. Ke otua. He ko tau hoko toa pe o ea whataha pe mokalaisi. Mahui ngā ia e tau talangu kakato ke tutuuni. Ai alo ko sisu klaisi. He ko hana moani o koe ki ta te ia mea ia te e toi maalunga. He kone ko tala mai. Pe aku tala lota moani mai pe ki ai o tua. O tahape. Ko alo koe. Pe ko whakatupu koe, i he aho koe ni. Koe bobuak ofa, kia te koe moau, ko bau teki ke ta tāri a kalaisi, o whia mau beia ke ta whai rewa, i he aho koe ni. Koe nea whiko alu, he ka ki te whoki mai, to kanga tape o tua ki ho toonga mui, i he aho koe ni. Talo mai apostolo bauraka ki tau keke, a tangata we anea whi, mo tangata e aha koe ni, mo tangata pongpongi. Kau tala mai hea tua, right now, e aha koe ni o kui heni,
ano alo tope tā, ko whakatopo ia I he aho koe ni. Ka matu o ngai ia. Ai whea mau he o tua. I ta tohonga mo ui, pe o moli, I ta tau ki ai. I he aho koe ni. Ka pongpongi ia koe ke pau. Ko si mawahe ane a whi ia. Ka kutokanga makehe o tua. Ki o mo ui he aho koe ni. E ka hoko mai, ene toi whoki mai, e mo menit ka hoko mai. Koe whi ui, ko ke hoko, ko ene whanau. Pe koe ke nofo pe koe ia, e tuunga koe ia, ko e nau whanau. Tāpu ki namu toi ki. Ko e ngatai ia I ki whaiwahe, me vesi whaake, vesi ni ma, e pelu vai raki. Tātou hoko atu e vesi, ko no. Amen.